Mzontsundu, mzomnyama, kwakhona ibuyile undungwane, ubuyile ubhijula. Ndithi camagu kudede bumnyama kuvela ukhanya kumzi wonke ontsundu. Xa ndisithi kumzi wonke kweentsundu ke andibali maXhosa odwa, ndibala wonke nje umntu ontsundu waseAfrika. Bantu bakuthi ndiye ndanantsikwa apha kukho into ebeke kwacaba kuncokolwa ngayo, ndayimamela kuncokolwa ngayo yabantwana ababhukisha abanye esikolweni. Andizuthetha ke ndithethele bonke abantwana ngoba ke apho ndithethela khona ndithethela abantwana babantu abamnyama mna. Kwisikolo esilapha eMilnerton kuye kwakho abantwana bebala abebebhulisha omnye umntana omnyama ontetho yethu yesiXhosa. Into eyenzekileyo ke zingenelele ke kodwa ke zonke ii-organizations ebefana zingenelele nabazali bangenelelela. Kuye kubekho into ke endiye ndiyijonge ke ngamanye amaxesha into yobana ufumanise ubana kuye kuthiwe umntana makasaspendwe okanye asaspendwe ke umntana okanye kwenziwe zonke ezo nto ezo zizi-punishment. Ndiyabawela ke siyijonge le nto yokusaspendwa komntana, mhlawumbi nexesha asaspendwe ngalo okanye asaspendwa lona, anqunyanyiswa lona esikolweni. Ndiyabawela ke siyijonge lona ngoba ngokokwam ukucinga, luluvo lwam ke bantu bakuthi eli, bantu bamnyama, bantu basekhaya, ngoba ke ingxaki yam ikwinto yobana umntu omnyama akakhange alinikwe ithuba. Umntu omnyama ujongene nezinto ezinintsi ezibangela uxinezelelo. Xa ujonga ezilokishini zethu, xa ujonge emakhayeni ethu kunoxinezelelo, xa ujonge ezilokishini zethu kwiindawo esihlala kuzo kunoxinezelelo. Olu xinezelelo ke uye ulibone ebantwaneni bethu nasezikolweni. Eyona nto ndizama uyithetha yinto yobana ke ingaba na xa siyijongile iye ibe sisigqibo esilungileyo na ukuba sithi siyamsaspenda umntana esikolweni. Ngoba xa simsaspenda umntana esikolweni sivula amathuba okubana uzawuba lapha ekhayeni, apha ekhayeni ahlale apha ekhayeni kwenzele uba asuke kule kona ayohlala kuleya ikona ehlala nabanye abantwana ebesele behleli apha ekhayeni. Kwenzele uba kumoshakale ngakumbi kwimeko yonantsika yokuphila kwakhe okanye yekamva lakhe. Sifumanise ubana ngoku seqalisa notshaya, uyifuneka ngexesha le-suspension, eqalisa nokwenza izinto azawuphinda angaziyeki ayoqhubeka ayozenza sele esesikolweni. Ngokolwam ke umbono, ndinombono obana xa ngaba umntana engenawusaspendwa kodwa ke ayifumane loo punishment ayifumanayo. Xa ifumana i-punishment leyo masithi mhlawumbi u-education uba ngaba kungathiwa uyakwazi afakelele izinto ekuthiwana zii-workshop ze-psychology and spirituality ezikolweni, zingene as ii-period zesikolo. I-30 minutes period ngemini ilungile kodwa iqhubekekeke, ingabi yi-one day, ingabi lusuku elinye, iqhubekekeke iintsuku. Ngoba ke injongo kuba lo mntana makangaphinda abuye enze le nto. Futhi injongo yintwana nabanye bangaphindi bathi mhlawumbi bebezii-perpetrators bebezii-victims babuye babe zii-perpetrators nabo, babuye benze le nto ibisenziwa kubo okanye benze le nto ibisenziwa yinantsika ngutshomi okanye nguntanga wabo okanye umfundi abafunda naye. Kwenzela uba kuphile engqondweni, kuphile emoyeni umntana womntu omnyama. Ndicinga fanuba xa kunobakho izinto ezinjalo kuthiwe zii-workshop, ii-workshops zenzeke ezikolweni, u-education ainfyuze ke ezo nto as i-education.
azifake ezikolweni, noba udibene no-social development badibaniselane, kwenziwe loo nto ezikolweni, kuphiliswe umntana omntu omnyama. Mna ndicinga fanuba loo nto inganceda. I-punishment yona anditshongo uba mayibe njani, kodwa ingaba khona, kodwa xa bebonke bafakwe kwi-workshop. Mhlawumbi i-punishment, xa sengi-punishment singathatha mhlawumbi i-punishment sithi, mna ngolwam uluvo, sithi lo mntana upanishwa ngokunikwa into yobana afunde incwadi, incwadi ethile esiyaziyo uba izamkhulisa okokuqala. Okwesibini, anikwe into yobana abhale into ngale nto ebeyifunda and abhale into ngale journey yakhe yobomi apha esikolweni as umntu obhulisha abanye abantwana. Ndicinga fanuba loo nto leyo ingasinceda, imenze aphile, ayibone angaphinde ayenze, nabanye bengekayenzi batsho nabo baphile, ngoba kaloku uxinezelelo esilufumana emakhayeni ethu noxinezelelo esilufumana kwii-community zethu okanye kwiindawo esihlala kuzo lulo eli silubona ezikolweni abantwana belenza. Andiyazi ke ngoba ke ndihleli nomhlobo wam zawuke ndinike yena apha, naye akahlomle akatsho elakhe icala uba yena ubona njani. Nani ke mzontsundu, mzomnyama, niyavumeleka into yoba ningangena niveze ezenu izimvo xa niphendula, niphendule niveza ezenu izimvo, ningaphenduli kodwa ke kuWhatsApp, niphendule kwilinki enizabe niyifumana ngelo xesha kaYouTube, khona ukuze wonke umntu azobona impendulo yomnye umntu. Mandinikezele kumhlobo wam ke phambi kobana ndingene kowesibini umbandela obana xa sitshisa izinto, umzekelo kube kutshiswa ngoku ile ntoza esikolweni eFort Hare kuba abantwana bebesikolo bebekhalazela loo nto leyo, batshisa izinto. Sizawubuya singene kuloo mbandela nje kancinci nje wona ke. Mandinike umhlobo wam into kaDlomo. Khawuthethe ke Tamkhaya. Molweni Mzontsundu, ndiyazibulisela nakumntu wonke ezabe ebukele emamele. Ndiyayiqonda uba loo nto uba andiniboni ngokobuso kodwa ndilapha emva kwekhamera kunye nani, nizawuva nje ilizwi lam. But ke mna ndizawuthi nxa ndisendithetha kuni Mzontsundu yinto yokuba isikolo it's i-institution sawutsho, uyabo. Kodwa ke ayo-institution yodwa, yindawo egcinisa abantwana bemizi ngemizi, bamakhaya ngamakhaya, abasuka kwiindawo ngeendawo. And ke ngoku kuyaxhomekeka ke ngoku ukuba ezi zikolo zime ndawoni na. Zikhona izikolo ezime kwindawo ekuthiwa yi-urban city, apho khona kukho abantwana abasuka kwiindawo ngeendawo, abasuka kwimizi ngemizi, nee-background zabo azifani. And ufumaniseke uba zikhona izikolo ke ngoku oyozifumana mhlawumbi emakhaya, ufumaniseke uba sisikolo sengingqi, uyabo. Sisikolo ke ngoku esine-culture ethile esiyikhrieyithileyo laa ndawo. So kumehluko ke ngoku apho kwezi ndawo. Mhlawumbi nenye into mhlawumbi endifuna uyiveza kule nto sithetha ngayo, kule nto ndithetha ngayo, into yokuba kuyohluka ke ngoku ukuba amandla leliphi, yabo, apho khona kukho isigqeba esithile esizawunika ulawulo oluthile phaa esikolweni lokuba apha esikolweni inkqubo yethu izawuthi. You understand into? Sizawuqhuba ngeli hlobo. Uba mhlawumbi umntana wonile, siza kwenza ngeli hlobo emntaneni. You understand into? But ibe igqinise ekwakheni umntana. Mhlawumbi noba yi-punishment ke ebekwayo, izawube iyi-punishment at molding the child. You understand into? Akusuba abantwana abazumosha, abazukwenza into ezisecaleni, but ke into ebalulekileyo into yokuba what type of mechanisms ezifakiweyo phaa ezizawubangela uba lo mntana aqeqesheke, yabo, agotywe lo mntana ukuze uba ibe ngumthi okhulayo, oneengcambu ezintle, understand, ostrongo over a period of time, ozawuveza iziqhamo zokuba ebe kwesi sikolo. I think part of i-discipline ke ngoku it's part of that.
the constituency of a discipline. And ukhumbule ke ngoku kwalapha kwi-education department, yabo, apha kwi-education into yokuba abantu abanamandla okunikeza i-direction yesikolo ayinguye uprincipal, ingenguye nootishara aba besikolo, ingenguye no-department, yilaa nto kuthiwa yi-governing body. So ngabazali ke ngoku abachongwayo to say ke bazali, nxani lapha ndicela sisinike i-direction, ingengoprincipal lo funeke enike i-direction but sisigqeba sabazali. And I think ke ngoku we have got a problem because abazali feel as if abanamandla okunikeza i-direction yesikolo ukuba abantwana bethu ndicela baphatheke ngeli hlobo, yabo. And ke ngoku abantwana bethu nxa bephatheka ngeli hlobo, indima esizayidlala singabadlali zali nantsi. Ndiyaqonda uba ke ngoku there's a missing link phaa between abazali, which is i-governing body, yabo, amandla awo, nesikolo, which is i-management. I-governing body yilaa nto kuthiwa yi-board of directors xa unoyifumana kwikhampani. Then ufumaneke kuthiwa yi-executive management, which is le irana day-to-day businesses. Then ke ngoku i-board of directors yile yenza izigqibo, yabo, which is ke ngoku in this case sisikolo ngabazali, yi-governing board eyenza izigqibo zokuba siza kwenza ngeli hlobo. And I think ke ngoku le nto i-sign yokuba abazali should able to return back into taking power in raising their kids. And also ke ngoku wenza izigqibo, azazi ke ngoku abazali uba apha ke ngoku sinayo ipower yokuba abazali, because masesithi ixesha elinintsi almost umntana nxa isuka ekrishi ngoku kwi-ECD uyowuphela uyotsho 18 years or even over and above 18 engene eyunivesithi, uspenda half of their life esikolweni. Zawuphela apho. Wow, enkosi Dlomo, ndiyabulela Nxasana, uyibeke kakuhle uba singabazali kufanele uba ngoku sithathe uxanduva nakwihlobo lethu ubana ingaske abantwana bethu xa bepanishwa ngohlobo oluthile khona ukuze bazokwakheka ebomini, nakhona ukuze kuzobakho iziphumo ezibonakalayo ezakha ukuhlala kwethu. Uyibeke yacaca. Besenditshilo ke ndathi ke kunomnye umbandela endibawela sikhe siwujonge, umbandela yokutshiswa kwe-institutions. Umzekelo ke besendiwenzile ndathi bekusanda ngoku ukuba abantwana bekhalaza kwisikolo saseFort Hare, bekhalazela ezo nto bebezikhalazela, batshisa ke inantsika i-part of ii-buildings ezithile. Ndinayo ke ubona nje ifiye ngale ndawo. Anditsho uba abantu abanalungelo lokuzikhalazela izinto, kodwa ingaske siyijonge into yokubana asiyibulali na into esinayo ngenxa yoba sikhalazela into esingenayo. Xa sibulala into esinayo kuba sikhalaza into esingenayo, ingaba ke ngoku ngengomso xa sele siyifumene le besiyifuna singasenayo le besisiyibulele, izawuba njani na imeko? Iphinde enye yesibini into ebendibawela ke siyijonge uba kwezi universities, tertiary institutions, kunee-archives okanye kuneendawo ekuye kugcinwe kuzo iimbali zesizwe. Apho ndicinga fanuba ke ngoku ixhala lam lento yobana koku kutshisa sikwenzayo singade sibe sicima naloo mbali ibifihlwe kwezo ndawo singekayifumani, sisazikhangela ezo mbali. Kude kuthi singade senze loo nto, senze loo mpazamo ubana sitshise side sitshise nendawo le ke ngoku ibisibalisela okanye igcine imbali leyo kwii-archives ezo. Ixhala lam ke lilapho Mzontsundu. Ndiyazama into yobana masiyijongeni uhlobo esinokuthi izikhalazo zethu zivakale ngalo, kodwa singayitshisi izinto esele sinazo, izinto ezithetha imbali ngathi.
izinto ezichaza ngathi ngoba ngengomso xa imbali esingakwazanga uyifumana ingafumaneki at all nasebantwaneni bethu, ithetha ukuthi ubuthina buphelile. Buphelile ubuthina. Ndicinga ngolo hlobo Mzontsundu. Ndizawuphinda ke ndinike into kaDlomo uNcosana atsho gqabagqaba nje kabini kathathu then ke siyisonge into zakuthi. Enkosi ndiyabulela. Ndiyacinga ufana zinto ezimbini ezi ndizazikhankanya kokutshiswa. Ndizawuqala apha kuqala. I think a couple of years kule minyaka edlulileyo kusekho uThabo Mbeki wayipusha into ekuthiwa yi-African Renaissance. Okay. Yabo utata uThabo Mbeki, which is wayengu-second president after i-democracy, after utata uNwandela. Okay. And therefore ke ngoku i-Fort Hare kulaa ndawo plays a big role because i-Fort Hare stands between two places, ne? It's a democratic university, which is one of the first university in Southern Africa. And even Okay. one of the first university in Southern Africa producer presidents as more than 4 or 5 or more and above in Africa. Yabo. I-Southern African presidents bezihamba e-Fort. Meaning that i-Fort Hare, Alice, yonke la area yase-Eastern Cape, is a historical landmark on its own without incwadi nje zodwa. Just the building, yabo, who it produced, Mugabe. We can name so many other presidents. Wow. Number one lowo. Then number two, ngeli xesha uThabo Mbeki areleasa i-African Renaissance, ubhizi uzama ukugcina incwadi zaseTimbuktu. Eza ncwadi yayi-university, one of the first universities, okanye sawutsho in an era of a time, yabo, producer specifically historical archives of African writings. Okay. That other African writings ezaphuhlisa Europe, which is ngexala le-Moors. Okay. So masesithi ke ngoku phayana there was a deliberate attempt phayana by US yazibhombisha university deliberately to erase a history of black people. And then apha ke ngoku in South Africa we have now this thing that was happening. Apho khona kutshiswa university by students in terms of protesting and not protecting its archives. And then xa sizoyithatha ke ngoku during eli xesha le-Fees Must Fall and after i-Fees Must Fall, yabo, there was a drive for university students. Then after loo nto yehla i-Fees Must Fall, kakho ke ngoku i-issue ke ngoku ye-education unto itself, right? Fees fall. And then ke ngoku apho khona i-university i-UCT yatsha nayo. It was banned by students. Yes. But the response phayana was different. It was a high issue by its community and the people. But Tata's archives, bayozipixela somewhere. Okay. They started rewriting that. So I think also i-response lena yenzekile kuthi singabantu abantsundu e-Eastern Cape, yenzeka similar thing e-Cape Town, e-UCT, but the responses are different. Thina sisahleli asirespondi kuba how singahlangabeza kanjani le nto ingariseki le history yethu. But e-UCT bakhawuleza msinya bafaka ii-mechanisms zokuba mabayilungise la issue. But the problem is one thing, is that le future yethu izawuba ne-issue in the next future, in the next couple of years, because asizoba ne-evidence yezinto ezifuna uzilwela ezifana nemhlaba, because eza archives phaa. Nkosi. Wow, uthethe kwavakala. Ndiyiva kakuhle into kaNcosana. Ndiyabulela Mzontsundu. Inantso injalo iteketeke ngolo hlobo. Ndizawuthi ke yi-challenge xa ndibeka.
ndiyibeke ngolo hlobo lento yobana ijuliwe le challenge, siyijula emntwini wonke. Ungaphendula ke uthethe ngokoluvo lwakho nawe kwilinki leyo izabe ikhutshiwe ngelo xesha, okanye xa ubukele le nantsika le vidiyo okanye le kliphu, ungaphendula ngelo xesha. Ungancedisa usincedise ekuthetheni into enye okanye ke usigxeke, ngoba ke singabantu akekho umntu othi yena into ethethwa nguye yena yedwa iyinyaniso. So senzela ke into yoba ke ngoku mhlawumbi uba ngaba uyaqonda uba le nto siyithethayo ayiyongo, ukwazi usilungisa. It's for i-debate, as ndisitsho ndisithi yi-challenge. Siyayijula ke nakuni uba niphendule nani okanye nisincedise uba ngaba siphakamise le flegi ethi makhe sime ngoku ekuzitshiseni izinto esinazo, ngoba zinembali yethu esizawuthi ngomso xa siyifuna ingabikho. Kunjalo ke mzontsundu, siyabulela mani nokuba nikwazi umane nisimamela, nimane ningena kwezi vidiyo zethu nixhasa ngeempendulo, nixhasa ngee-comments, nixhasa ngokunantsika ngee-likes, nixhasa ngokusabhskrayibha. Siyayibulela loo nto leyo. Sithi qhubekekani ke nisapota ngolo hlobo. Sizawumane sisiza nazo ezi zinto simane sithetha ngazo, ezi topics simane sithetha ngazo, samane sisiza nazo, asizudinwa. Nani ke siyacela ningadinwa, nisixhase. Njengoba sasitshilo sasiqala sathi yijeni lena, yijeni yomntu ontsundu. Sizama uveza kangangoko izinto ezinosinceda singabantu abantsundu, singabantu abamnyama, sibheke phambili futhi nangembali yethu singayilibalanga. Kodwa ke akubalulekanga okanye akuncedi ukwazi imbali ungabi nayo into ekuthiwa ngumbono wobheka phambili nombono wokugcina le nto unayo ube sowukwazi ubheka phambili. Nguntsuke bantu bakuthi, siyabulela. Uyabulela uDiya, uBhejula, uQhwesha. Ndithi camagu, kuthetha ubumnyama kuvela ukhanya. Enkosi.